Siema sydd â chi? Dwi'n gobeithio eich ti'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma dwi'n mynd I dechrau cyfres newydd o fideoedd gyda'r enw Gairchwaraeon, ac dyma'r amcan o'r cyfres yma I gyflwyno rhyw fath o'r Gairchwarae newydd yn y fideo. Ac os dwi'n meddwl ar gyfer y dysgwyr, mae'n pwysig I gadw I meddwl yn yr iaith Cymraeg ochr amser, yn enwedig ar gyfer yr rhain ohonym sydd yn byw yn yr ardaloedd sydd yn llai gymredog. Mae'n mor eithriadol yn hawdd I llithro yn ôl i'r meddyliau yn yr Saesneg pan efo, enghraifft, y holl ymgylchiad gymdeithasol a gwaith cysylltiedig ac ati yn yr iaith Saesneg. Felly dwi'n meddwl beth sydd yn gweithio ar fy ngefr I atal fy hun, I hunan symudol yn meddwl yn yr iaith Saesneg yw I ymddiddori fy hunain yn y Gairchwaraeon. Felly, os dwi'n mynd I creu yr Gairchwaraeon, mae angen iddyn nhw I fod yn hwylus ac yn ymlacadedig ac nid yn rhy anodd I chwarae, achos os ydyn nhw yn eisiau gormod o amdrech I chwarae neu gormod o'r canolbwyntiad ei allai I fod yn hwylus yn y dechreuad oedd yr nwyddorwydd o'r chwarae yn eithriadol yn gyflym, fe allai iddo fe yn fod yn diflas iawn. Felly, beth dwi'n yn golygu gyda'r y Gairchwaraeon yw y rhain sydd ydyn ni'n yn gallu ei chwarae unrhyw bryd, unrhyw lle, yn ein meddyliau hunain, enghraifft pan ydyn ni'n yn gwneud rhywbeth sydd yn diflas fel golchi lithri, fel aros yn yr ciw, fel ymgeisio I gysgu yn y nos ac ati. Os ydyn ni'n gallu cadw fyny ein ffitrydd yn yr iaith ochr amser pob dydd yn rheolaidd ac I fod sydd yn hwylus iawn, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn cadw ni yn ein uchelder yn yr iaith hefyd, achos dwi'n credu os ydyn ni'n siarad unrhyw iaith, mae'n hollbwysig I cadw I fyny yr uchelder, achos os nad ydy, dwi'n meddwl mae'n eithriadol yn hawdd I golli y medrusrwydd o siarad yn yr iaith. Felly, fan yma yn y fideo hwn, dyma'r y gyntaf Gairchwarae gyda'r enw Ymadrodd y Boreu. Yr amcan o'r chwarae yma yw I creu rhyw fath o'r ymadrodd ar gyfer y bore, neu prynawn, neu hwyr, neu dydd, trwy'r dethol, geiriau sydd gwychach, neu hoffusach gyda ni, trwy'r llythrennau o'r egwyddor, ond mae'n angenrhaid ar gyfer hyn I fod yn cyflym. Felly, yn atrach na defnyddio yr egwyddor traddodiadol Cymraeg gyda'r llythrennau sydd yn ddwy lythrennol, enghraifft yr neu edd, neu neu chi, neu fi, neu eth ac ati. Rydyn ni'n ddim yn defnyddio yr lythrennau sydd yn un lythrennol, enghraifft yr a, b, ec, d, ac ati. Y rheswm yw ar gyfer pob un llythren mae angen I ni I dewis neu dethol yn gyflym geiriau sydd yn dechrau gyda'r lythren diwysiedig, ac os rydyn nhw'n yn gynnwys yr ddwy lythrennau, weithiau mae'n anodd I dod o hyd o'r geiriau sydd yn dechrau gyda'r dwbl lythrennau, fel enghraifft y lythren edd heb y treigliad meddal, ac hefyd os rydyn mynd I gwahaniaethu rhwng yr single a'r dwbl llythrennau, hefyd mae'n anodd I dod o hyd, neu allai I fod yn anodd I dod o hyd o geiriau sydd yn dechrau gyda'r single lythren ef heb yr treigliad meddal. Felly dyma'r rheswm pam ydyn ni'n defnyddio dim ond y single lythrennau yn yr chwarae yma. Felly, oherwydd hyn, dyma'r ugain lythren ar gael yn yr chwarae fan yma, sef A, B, ec, D, F, ec, H, E, L, M, N, O, P, R, S, T, U, U, E. Felly, mae'r amrywiaeth o'r cyfnodau yn yr chwarae yma. Y gyntaf cyfnod yw I cyn cyflymed a phosib I dod o hyd o'r geiriau yn dechrau gyda'r bob un lythren heb ailadrodd geiriau defnyddiwyd o'r blaen. Felly, can ni mynd at y hyd te. Felly, ar gyfer y gyntaf lythren A, mae gyda ni, enghraifft cyn cyflymed a phosib, aruthr, ac wedyn ar gyfer y lythren
fi mae gyda ni cyn gyfrifedd a phosib. Dwi'n gallu meddwl am y gair buan, ac wedyn ar gyfer y trydydd gair cyflym, ac wedyn ar gyfer y pedwerydd gair dealltwriaeth, ac wedyn ar gyfer yr pumed gair enfawr, ac wedyn ar gyfer yr chweched gair ffenestr, ac wedyn ar gyfer y seithfed gair gwychter, ac wedyn ar gyfer yr wythfed gair hunaniaeth, ac wedyn ar gyfer yr nawfed gair igam-ogam, ac wedyn ar gyfer y degfed gair llenyddiaeth, ac wedyn ar gyfer yr unfed gair adeg manylion, ac wedyn ar gyfer yr deuddegfed gair nwyddau, ac wedyn ar gyfer y trydydd gair adeg olwyn, ac wedyn ar gyfer yr pedwerydd gair adeg pili-pala, ac wedyn ar gyfer yr bymthegfed gair rheswm, ac wedyn ar gyfer yr unfed gair a bymtheg sylfaenol, ac wedyn ar gyfer yr alfed gair a bymtheg tangnefedd, ac wedyn ar gyfer yr deunawfed gair uchelder, ac wedyn ar gyfer yr pedwerydd gair a'r bymtheg wystrys, ac wedyn ar gyfer yr uganfed gair ystrydoedd. Felly, nawr dyma'r ein ugain gair. Wedyn, y cam nesaf yw i dethol oedd bob un sypyn o'r 5 gair, yr un sydd yr gwychaf neu hoffisaf gyda ni. Felly, oedd wrth y gyntaf sypyn o'r 5 gair, dwi'n yn dywys y gair dealltwriaeth fel fy ngair hoffisaf, ac wedyn oedd wrth yr ail sypyn, dwi'n yn dethol yr gair gwychter, ac wedyn oedd wrth yr trydydd sypyn, dwi'n yn dethol y gair rheswm, ac wedyn oedd wrth yr pedwerydd sypyn, dwi'n yn dethol y gair tangnefedd. Nawr, y cam nesaf yw i greu rhyw fath o'r ymadrodd oedd wrth yr 4 gair hyn, fel enghraifft. Ar ôl o 5 munud, dyma'r fy ymadrodd y Boreu, sef y rheswm o'r gwychter yw ein dealltwriaeth o dangnefedd. Felly, dwi'n yn gallu cadw hyn fel fy ymadrodd y Boreu ar gyfer heddiw, yn fy nyddiadur neu rhyw siart ar y wal neu beth bynnag gyda'r y dyddiad ar gyfer heddiw, sef yr alfed ar 20 o mis Awst 2022, ac wedyn y Boreu, ac wedyn i ysgrifennu yr ymadrodd, y rheswm o'r gwychter yw ein dealltwriaeth o dangnefedd. Ac wedyn, yn y prynawn, dwi'n yn ail-chwarae yr un chwaraefan yma i creu yr ymadrodd o'r prynawn. Ac hefyd, y fori yn y Boreu, dwi'n yn gallu aladrodd neu ail-chwarae yr un chwaraefan yma hefyd, gyda'r ymadrodd gwahanol ar gyfer yr ymadrodd y fori, ond gyda'r gerrig gwahanol oherwydd y rheol yn yr chwarae yw ni ella aladrodd yr un gair defnyddiwyd yn diweddar o'r blaen, ac dwi'n meddwl mae'r hyn sydd yn cadw yr chwarae yn ddiddorol gyda'r ffaith mae'n ein
ddim yn rhy anodd I chwarae, ac felly dwi'n yn gallu chwarae hyn pan dwi'n yn gwneud rhywbeth yn diflas. Ac yn y diwedd, ar ôl cyfnod o'r amser, neu dyddiau neu wythnosau, mae gyda mi rhestr o'r ymadroddion diddorol hefyd. A dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei darlunod yn defnyddiol ac yn diddorol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.